Óh watée ka meuninggai, ha, na riwayat, jameun-jameun baroe jih, watée Rasulullah neujak bak ureuëng keuneuk meuninggai, Nabi neukalon. Ha, teuneujak bak sahabat-sahabat. Ha, maka karena Nabi nyan khasyaf, deuh neungieng. Ha, neubri pertolongan. Ha, óh watée geujak bak ureuëng ka meuninggai, lamma ahtadara, manakala Nabi neujak, kana indahu, ha, adalah di sisinya Rasulullah itu qadhun minal ma, na kande, na pluek, ha, na pluek daripada teumpat ie, yadkhulu yadahu, Nabi neucok jaroe neupeutamong dalam, ha, neupeutamong dalam ie nyan, wa yamsahu ala wajhih, dudoe geucok jaroe nyan, geucok jaroe nyang ka basah, geurahôb bak muka ureuëng nyang teungoh, nyang keuneuk, nyang menghadapi kematian. Wa yaqulu, berkata ianya Rasulullah, "La ilaha illallah, innal mauti la sakaratin." La ilaha illallah. Ha, geugosok bak muka. Sira neugosok nyan neukheun, "La ilaha illallah." Ha, inna lil mauti, bahwa sungguh bagi kematian itu sangat menyakitkan. Ha. Jadi nyan untuk bantuan. Ha, maka lé geutanyoe meuteuteuka di hana lagée meunan, karena takalon geumiyueb bak geutanyoe teutangieng ureuëng ka meuninggai geubaca Yasin. Ha, dipeuduek ie na. Ha, jadi óh watée grah, ha, grah that. Karena seuuem that. Jadi teubiet nyawöng nyan seuuem that. Bék ilée tapeugah seuuem sakét luka teulheueb nyawöng daripada tuboh. Até tangieng ureuëng mupok-mupok bak jalan, ureuëng rubah-rubah honda bak jalan. Nyan ie geulakée. Grah that. Nyan meunyoe teukeudi bit tabi lagée gata nyan lakée, angoh jantong. Nyang keujeuet iyue bi lé dokto bacut-bacut. Dan bék ie nyang kon, bék ie leupie, beu ie hangat. Hanjeuet tajok, tajok ju. Nyan meunyoe teubiet tajok, nyan bit tiga keujeuet. Meuninggai. Artinya down jantong. Bak adat han seulamat, bi bacut-bacut. Meunan cit lé geutanyoe, tin tangieng ureuëng ka keuneuk meuninggai, ya. Ha, meunyoe na tanyoe di sampéng, ya. Tabaca-baca salawat, tabaca peue nyang mungken. Cok ie, peujieb bacut. Ha, tapeujieb bak ujong sendok ataupun ngon sendok. Itamong ngon han itamong, teu'uet ngon han teu'uet, sigohlom nyawöng trok keunoe. Meunyoe nyawöng ka trok keunoe, nyan han itamong lé keudéh u dalam. Pakon hana beurlaku lé. Ladôm lé tapasoe bak babah, teubiet ju luwa. Teubiet ju luwa. Dan bak watée nyan, ureuëng ka biet-biet geupajoh, ya tadroe. Nyan ka jujur. Kapan manusia itu jujur dengan sejujur-jujurnya? Di saat kematian itu telah benar-benar nyata dalam kejadian pribadinya. Nyan han geucok lé tagoe. Ha. Walaupun lé ureuëng nyang mantong udeb, óh watée geupeugah ureuëng sakét hawa kuah klik, saboh beulangong geutagun. Ha. Di teungoh até ka brat sakét. Até ka brat sakét nyang ka imé nyoe, imé jih. Ha, sabab ka jiteupeue hai tapajoh lé, pajoh keudroe. Ha. Mamba? Ha, tajai-jai imé. Ha, imé boh apel, imé boh anggô. Tiap ék tu. Ha, nyan keu ureuëng jaga ngon bék rumpok sakét. Ha, kon keu ureuëng sakét, ureuëng sakét teuka han lumpah lé. Ha? Meunyoe ka keuneuk meuninggai, nyang beutôi-beutôi han trok lé memang, hai tamong lé lom abah. Leubeh-leubeh nyan kon jatah geutanyoe. Karena jatah tanyoe dalam dunia nyoe, na malaikat mawakil. Malaikat nyang geutugaskan lé Allah Taala untuk mencari sesuatu nyang jatah geutanyoe. Na malaikat tukang jaga nafah teuh. Sabab nafah tanyoe teuhitong. Padum thon umu tanyoe, sekian tahun, nyan jatah umu, peue kheun nafah tanyoe, nyan han geuweuek lé Allah. Siuroe simalam, nafah geutanyoe 124 ribée goe. Padum thon taudeb, jatah udeb tanyoe 50 thon, nyan kali ju 124 ribée kali 50 thon. Nyan seulama gohlom habéh nafah, hana meuninggai lé. Gohlom habéh buet tanyoe hana meuninggai. Jadi lé malaikat phon gak seutôt ie. Óh watée hana geuteumé geupeugah, "Wahai hamba Allah, lôn lakée ma, ie jatah droe ka hana lé. Ka lôn mita timu barat, tunong barôh hana lé jatah droe." Sabab bak makanan tanyoe, nyan na nan le. Ata jatah tanyoe. Ha, ata jatah tanyoe. Bu nyang jatah geutanyoe, nyang itamong lam pruet geutanyoe, nyan na meutuléh nama geutanyoe. Ha, hana ngon peuriksa. Nyan na ngon peuriksa, nyang mungken keu akai teuh. Ha, teuh pajoh nyan keu ata geutanyoe, igrôp-grôp. Iplueng, ha. Ha, paih taneuk pajoh, paih taneuk ap bu, meutuléh bak bu nyan, "Maoh." Oh, keu ata geutanyoe. Ha, nyan takeubah. Teutapi hana nan inan. Hana deuh bak geutanyoe, meunan cit ie nyang jatah geutanyoe. Lheueh geumita makanan, geumita ié, geupeugah, "Hana lé ié, hana lé makanan." Dudoe geujak mita nafah. Geupeugah lé malaikat, "Nyang keuneulheueh nafah geujok. Ka lheueh lôn seutôt nafah nyang jatah droeneuh, oksigen nyang jatah droe keu dalam dunia nyoe. Ka lheueh lôn mita timu barat tunong barôh, hana lé nyang meutuléh nan droe keuh." Nyan malaikat nyan tugaih seutôt-seutôt nyan ingat. Geujok geuh ata nyan, kareuna geuyue lé Allah. Watée ka bit hana lé nafah barô geubeuet jaroe. Lôn lakée meu'ah. Kon hana lôn bri, jatah gata ka abéh. Watée geukheun jatah gata ka abéh, nyan nyawöng geutanyoe ka keunoe. Nyan nafah-nafah ju abéh. Krok su tiga kan. Ha, nyan abéh keuneulheueh. Nyan ka abéh ceurita teuh. Berarti filem nyang tanyoe maén ka selesai. Ha, nyan tinggai lé geutanyoe nonton droe keudroe. Barokon nonton lé gob, nyan ka teunonton keudroe teuh. Ha, maka sigohlom ata nyan teujadi, sigohlom hal nyang lagée nyan tarasakan lé geutanyoe, persiapkan sesuatu yang membawai kepada mudahnya watée geutanyoe meuninggai. Jadi, bék tapeubuet buet nyang buet nyan jeuet kepada leubeh teusiksa geutanyoe di saat menghadapi keumatian. Harapan geutanyoe, kadar nyang geupeugah nyoe adalah kadar kifayah liman aradal hidayah. Neupeugah lé Teungku, lôn tuléh nyoe kon lôn jak peugah nyoe lôn peugah jih. Lôn peugah nyoe bak ureuëng droen bukan dalam artian saya ingin membesar-besarkan masalah. Karena kematian itu hak bagi semua insan, hak bagi semua makhluk, semuanya punya jatah. Aku menulis ini, aku memberitahu ini, bukan dalam artian aku telah berlebihan. Dan bukan yang aku bicarakan ini lebih mengarah kepada aku lebih sok tahu daripada kalian. Tidak, geupeugah. Wallah tidak. Hana tujuan lôn lagée nyan. Lôn peugah nyoe, nyoe nyang lôn peugah bacut. Ubé seukeudar peringatan dasar. Tapi adak beurangkaban lôn, lôn peugah, nyoe nyang karang kitab nyoe meunan peugah. Ha, nyang naseuhat geutanyoe. Ha, adak beurangkaban lôn peugah, meunyoe memang gata hana hidayah, nyoe teutap hana beurlaku gata nyoe. Ha, hidayah nyan bak Allah. Tarumpok hidayah, Allah Taala neubri hidayah. Pat neukeubah hidayah nyan lé Allah? Dalam Al-Quran. Geuyue baca, geuyue kalon, óh lheueh nyan lakée peurtolongan. Lagée nyang na dalam Al-Quran, Alif Lam Mim. Ha, bak phon-phon surah Al-Baqarah, Alif Lam Mim. Tanzilul Kitab la raiba fih. Allah Taala geupeutreun Al-Quran supaya tidak ada keraguan. Bék na bak geutanyoe ragu. Ragu tentang kematian. Ragu tentang persoalan nyang ka lheueh geutetapkan lé Allah. Meunyoe teukeudi tanyoe na ureuëng peugah atau Al-Quran, tapi bak pikeran geutanyoe nyoe-nyoe kon, nyan iman tanyoe meumasalah. Watée na ureuëng peugah bak geutanyoe, ragu di tanyoe. Padahai Allah Taala geupeugah, "La raiba fi," ka han tapatéh ata teungku nyan peugah, na meudeh keu Quran tapatéh. Peue nyang ragu tanyoe bak Quran nyan? Taragukan terhadap berita Al-Quran, maka kita meragukan tentang kebenaran yang disampaikan oleh Allah melalui Rasulullah. Tapi ata nyan tetap han berlaku. Ha, pakon han berlaku? Bagi ureuëng nyang hana yö keu Allah, adak tamat Quran tabaca, taterjemah, tapeugah, adak taklik tarok ie mata, tetap geutanyoe hana berdaya taubah perilaku hamba. "Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha." Hana mungkin geutanyoe, sesayang apapun geutanyoe kepada ureuëng nyang geutanyoe sayang, tetap hidayah nyan kon bak geutanyoe. Hidayah bak Allah, peugah bak geutanyoe. He. Nyan keu soe geupeutreun ayat nyan lé Nabi keu Rasulullah. Watée Nabi neuklik jameun, weueh Rasulullah, Abu Talib. Watée keuneuk meuninggai Abu Talib, neupeugah lé Nabi, "Apa neuh?" Neumeuucap dua kalimat syahadat, "Muhammad, ilôn meunoe keu masalah nyan, nyan tapike treuk Muhammad. Nyang jeulaih ilée ata gata peubuet nyan ilôn lôn akui beutôi. Ha, dai gata tapeugah aju nyang bék tayue nyan ata nyan bak lôn. Nyang laén lumpu jih tapeugah. Ilôn nyang bék kayue meuucap, bék kayue kheun nyan Muhammad." Pakon apa hana tem kheun ata nyan? Hana mangat ngon awak nyoe. Ha, nyan meunyoe teukeudi kukheun, takot-takot brat that masalah droe keu lom. Ideungoe lé Lahab, ideungoe lé Jahai hana mo saoh tu. Ha, yak kheun keu gata barang-barang kapeue. Ha, ata gata peubuet nyan lôn ikeue. Meunyoe gata hana pat tameusom, tameusom likot lôn. Ha, gata peugah, lôn nyang akan menjamin nyang gata peugah nyan. Nyan ban geubela. Maka sebahagian ulama na peugah, Abu Thalib hana geukheun, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tapi gobnyan geuakui dengan batin kebenaran nyang geusampaikan lé Rasulullah. Makanya tanyoe ngon adab hanjeuet peugah-peugah tanyan panjang lebar. Ha, hai tajak peugah meuteumeunoe. Mak tanyoe brok that akai, apa tanyoe brok that akai, apa adoe ma teuh. Memang beutôi-beutôi saboh macam ureueng. Ibeudôh ureueng jak peugah keu apa geutanyoe saboh macam. Weueh teuh, di sampéng tanyoe ipeugah. Ipeudeungoe lam batén, hai meunoe, meuteukeudi apa tanyoe nyan brok akai, ikheun meulimpah paléh aduen kah. Na weueh teuh. Memang tanyoe takui jih paléh. Beutôi-beutôi hana teutamong peugah, jahiliyah jibuet geuh. Ikheun lé ureueng, memang apakah nyang bacut taho ngon ureueng nyang lawan Rasulullah uroe jih? Weueh. Tetapi tanyoe fakta, tanyoe hana pat talawan, nyang weueh teutap. Maka masalah apa Nabi, Abu Lahab, keuluwarga Nabi nyang hana meureumpok hidayah, nyan kon hak tanyoe jak huköm. Nyan urusan droe geuh nyan deungon Allah. Urusan droe geuh nyan ngon Rasulullah. Hana beurhak geutanyoe tajak caci maki beureulebihan. Hana peureulée. Ka seb 'an Quran teuh. Ha, maka lé geutanyoe, 'oh watée taneuk lakée peurtolongan bak Allah, nyan peubeutôi lé takwa teuh. Peubeutôi takwa, na takwa beupaih Islam, beupaih iman, hudal lil muttaqin. Al-Quran itu petunjuk bagi orang yang takut kepada Allah. Bagi orang yang tak takut kepada Allah, seindah apapun Al-Quran, sehebat apapun mukjizat Al-Quran, tetap tidak berfaedah. Keujeuet nyang peureulée tamita ilée phon iman. Tanyoe ka na iman, rahmat Allah Taala neubri deungon lahé bak mak teuh nyang meuiman, lahé bak mak nyang Islam, maka modal dasar ka na, tinggai geutanyoe takeumbangkan. Berkembang tidak berkembang lagée tapeugah malam baroe. Lagée tapeugah malam baroe bak beuet malam baroe. "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam," neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran. "Kalau hamba itu telah Aku berikan, telah Aku bukakan dadanya untuk menerima Islam, maka ketahuilah itu bukan usahamu, tapi gaséh sayang Lôn," neupeugah lé Allah, "Lôn jok keu gata." Orang-orang, "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam fahuwa ala nurin min rabbih." Soe nyang bri Islam keupada geutanyoe? Allah. Soe nyang peuluwah dada tanyoe? Soe po buet sehingga geutanyoe ék tateurimong? Lapang dada teuh. Meunyoe memang nyan keuputosan Allah, geutanyoe siap menerima apapun ceritanya. Itu siapa? Ék roh geutanyoe? Mungkin saja tameudoa beurôh. Man pat taturi ka roh tanyoe ngon han. Ya, na tapeugah malam baroe. Taulang beu. Watée sahabat geujak tanyong bak Rasulullah, "Adakah ahiya min alamatin, ya Rasulullah? Adakah orang-orang yang telah dibukakan dadanya untuk menerima Islam dan itu adalah cahaya kebenaran daripada Allah? Untuk kita ketahui orang-orang yang telah diberikan, yang telah dibukakan dada dan diberikan cahaya dalam hatinya untuk memahami Islam, adakah ada tandanya, ada alamatnya?" Nabi menjawab, "Na'am, ya." "Ahiya, ya Rasulullah?" Nyang teuh katanya? Neujaweueb lé Nabi. Yang pertama, isti'dadu lil mauti qabla nuzulil mauti. Orang-orang yang telah diberikan pemahaman Islam, orang-orang yang telah mendapatkan pertolongan Allah, dibukakan dadanya, artinya dibukakan hatinya, tidak sempit dengan pandangan agama, hana protes. Kiban nyang keu hana sempit, hana protes. Han meulawan geutanyoe, han tabantah. Nyang neupeugah meunyoe ka pasti lé geutanyoe taturi ureuëng peugah, nyoe nyang geupeugah nyan. Kon tapeusalah ureuëng peugah, droe teuh tapeusalah. Pakon ya Allah, susah that lôn bak lôn teurimong nyang tabeutôi. Kon tajak peusalah keu ureuëng nyang peugah. Nyan berarti tanyoe ka na keuseumpatan. Ka na keuseumpatan untuk tarumpok ata nyan bak Allah. Nyan ka geumeulée jok. Di saat geutanyoe taneuk peubuet salah, ka meuhi susah, teubrat ju susah teuh. Gundah geutanyoe deungon desya-desya nyang pernah geutanyoe lakukan. Gundah geutanyoe terhadap keujahatan nyang pernah geutanyoe lakukan. Sangat merasa tidak nyaman di saat geutanyoe taingat-ingat akan terjadi kematian. Sehingga lam teungeut tabeudôh tajak kada seumayang. Ha, teungoh taduek lé geutanyoe taseutôt ureuëng nyang pernah geutanyoe lakukan keuzaliman. Soe na pernah tateunak lé geutanyoe nyang jih nyan tateupeue weueh, tabeudôh tajak. Meu'ah beurayeuk syara meudoa. Watée nyan lôn hana sadar. Lôn dikeulabui lé syaitan. Lôn teupeue droeneuh weueh nyoe ngon tutoe lôn. Lôn teupeue ngon perbuatan lôn droeneuh hana aman. Dan droeneuh sangat-sangat tersakiti dengan perilaku lôn. Maka lillah, nyoe lôn jak bak droeneuh. Neupeumeu'ah lôn. Tabeudôh taduek, bèk tacok, bèk tapumbong droe teuh. Duek ateueh tanoh, wa bak teuôt, walaupun usia jih leubeh rendah, leubeh muda daripada geutanyoe. Walaupun geutanyoe bak hi, bak adat, secara adat, secara dalam pandangan biasa, tanyoe leubeh mulia. Tetapi dosa nyang tanyoe lakukan teutap dosa. Lakèe meu'ah. Jak meungon balek. Peubeuhe droe. Meunyo ka beuhe talakèe meu'ah, nyan brat aju-aju rayeuk cahaya nyan bak geutanyoe. Cahaya nyan pat tacok, nyan keuh ngon tabeuet nyoe. Nyan hana tabeuet meuteudong that. Bahkai tanyoe ka lheueh tapeugah, "Ikei meunyo bak jih nan tang maté koh hana kulakèe meu'ah." Kana ureueng lagèe nyan kah? Dum. Tho dum nyan roh geutanyoe ngon kawan pun tapeugah. Hana kulakèe meu'ah keuh. Ka keuh. Ha, teungoh uroe kiamat taeu. Peue nyoe peue keuh. Itanyoe tapeutheun droe. Nyan ide Iblih nyoe. Lagèe Iblih han item sujud bak kubu Nabi Adam tangan singoh. Nyan dikelabui lé Iblih, han ibi lakèe meu'ah. Ureueng-ureueng nyang telah mendapatkan, telah berfungsinya ilmu, ka meujampu, ha, ka meubalot. Iman, Islam, ka ibalot lé ileumèe, ka neubri keuyakinan lé Allah, "Al-ilmu nurullah." Na tajak beuet, berarti ka roh tanyoe ureueng rumpok cahaya nyan. Man ka hék tatabeuet hana ék tapeubuet agoe lom. La yahdi illa man asi. Ilmu itu cahaya Rabbi. Tidak akan pernah Allah Ta'ala berikan itu ilmu, itu cahaya kepada orang yang terus bermaksiat kepada Allah. Meunyoe geutanyoe gohlom gleh até teuh, nyan adak tabeuet tiep malam teutap lé geutanyoe gét that teuh. Hana tateu'oh lé, hana tapeugah, hana tateu'oh peulaku, hana tateu'oh meunoe, hana tateu'oh meudeh, hana tateu'oh lagèe nyoe, hana tateu'oh lagèe jih. Tateu'oh. Bèk putôh asa. "Wala taqnutu an rahmatillah," neupeugah lé Allah. Jangan engkau berputus asa daripada rahmat Allah. Beuyakin teuh bak tajak. Tanda yang pertama, isti'dad lil mauti qabla nuzulil mauti. Kita akan sangat fokus untuk mempersiapkan detik-detik kematian. Karena kematian nyan datang secara tiba-tiba, sehingga lé geutanyoe hana tajak cok, percuma, hana tacok jatah dalam dunia nyoe. Ha, karena kematian nyan datang secara tiba-tiba, maka lé geutanyoe hana tajak peugah lusa, singoh lusa untuk ibadat. Ateueh nama na kesempatan, peubuet, pakon, eunteuk gohlom teuntèe na. Ha, ateueh nama na watèe nyan han taduek lé, han tajeuet duek. Lagèe ureueng meukarat, ha, meukarat han trok geuwoe, geuplueng bak jalan. Adak han ék, teutap geupeuék. Lagèe tangieng ureueng peuet padé lam uroe aju pun ka susah that. Teungoh reudôk, tiba-tiba teumakot gobnyan rhot ujeuen. Han ék teungku geuhuet padé saboh tika nyan, saboh tika raya nyan, na ubé balé nyoe raya tika. Tapi watèe sayang geuh keu hareuta geuh, sayang geuh keu padé, geumat geugulong tika, meutumpôk padé bak teungoh. Geuilah daya, hana meuné tika, geucok geuhue, geujak peurului. Meunyo geukuet han lheueh lé, maka tika-tika geuhue. Beulagèe nyan. Ha, itanyoe keu untuk akhirat teuh beulagèe ureueng peuet padé lam reudôk. Ha. Nyan meunan geuyue. Artinya beugabu ateueh. Tapi bèk manista'jala. Kiban, bèk tapeubuet lé geutanyoe tanpa ileumèe, nyang dapat menjaminkan legalitas ibadat tanyoe. Geuyue mita ileumèe. Ha, hai nyoe ka tajak-jak nyoe karena kan tinggai teuka amai teuh. Ka mulai lé bacut-bacut. Teuma, ét bacut ka roh tanyoe, isti'dad lil mauti qabla nuzulil mauti. Sejauh mana kamu mempersiapkan diri untuk menghadapi kematian, maka sebegitulah besar cahaya Islam yang Allah Ta'ala berikan dalam dadamu. Nyan, inan nilai nyan. Jadi, nyan bèk tatanyong bak gob. Dan bèk tatanyong bak gob. Meunyoe meunurot droe keuh, meunyoe meunurot ka ngieng droe keuh, droe, ilôn ka na cahaya nyan. Ha, nyan tatanyong bak ngon kah, kamoe ya gah, ya ngentang mati keutan. Ha, jadi bèk tatanyong. Ha, jadi bèk tatanyong teu ureueng sangka hana cahaya nyan. Ha, meunurot ka kungieng hai kah nyan tang lhèe boh aneuk miet ka lagèe nyan tabi-tabi. Ha, nyan hana idéh sabab. Kon di luwa aja tanyan, dari sideh, dari dalam. Dari dalamlah yang mendidik untuk luwa geutanyoe. Oleh nyan tanda yang kedua, infirad an daril ghurur. Kita ini akan berusaha dari hari ke hari kita makin menjauhi kepentingan duniawi. Dunia penting, memang itu tinggai dalam dunia ya. Tetapi ata nyang na bak donya nyoe tanyoe han meuikat lé. Ha, lagèe biasa aja mantong. Ya, raseuki tamita, tapi putra nyang na, tetap kami sajan. Ha, tapeuhabéh untuk beulanja agama, untuk kepentingan agama. Óh lheueh nyan istiqbal ala daril akhirah. Ha, ala daril qirar. Putra nyang na inoe tanyoe tetap takeubah untuk kepentingan negeri nyang abadi. Ha, neupeugah Teungku. Wa fi hadzal qadar kifayah liman aradal hidayah. Aku tulis ini, aku menulis ini siang dan malam yang ada di dalam niatku bagi orang-orang yang sedang mencari hidayah. Ha, nyoe geutanyoe ureuëng mita hidayah. Ha, ureuëng mita peutunyok. Jadi geutuléh nyoe berdasarkan ayat dan hadis, geutuléh ata nyoe berdasarkan dengan mauizah-mauizah ureuëng nyang leubeh awai para sahabat, asar-asar para sahabat, geupeusapat, geuyue baca bak geutanyoe. Semoga menjadi renungan yang akan membawa dirimu kepada kebenaran. Nyan nyang geuharab lé ureuëng nyang tuléh. Nyan hana geucok laba bak geutuléh. Hai pu, masa teukeudi tapeugah deh. Putra teuma ni nyang maksud geutuléh nyoe. Hana sapeue. Dan nak peugah geumita péng, ka meuninggai. Ratusan tahun nyang lewat nyang meuninggai. Dan geutuléh nyoe pih hana geupeuleumah bak gob. Geutuléh nyoe keu murit, kadang-kadang geutuléh catatan nyoe keu aneuk. Oh, watée meuninggai droe geucok geujok. Nyak, mina sayang keu lôn nyoe ka baca. Dan ka peubuet bèk ka baca teuh. Nyoe tanyoe nyang na tinoe, nyang tabaca kitab nyoe, nyang tabeuet kitab nyoe. Alhamdulillah. Secara tidak langsung kita bertemu dengan Syekh Muhammad Amin Al-Qurti. Beliau itu wali Allah, salah seorang mursyid Naqsyabandi. Geutuléh ata nyoe keu ureuëng nyang tulok-tulok gobnyan. Ureuëng nyang mencari jalan akhirat, ureuëng mencari jalan ibadat. Gobnyan nyan mursyid. Ureuëng peutulok ureuëng, artinya gobnyan na tugaih geuh geubina ureuëng untuk lebih hati-hati dalam beribadah, untuk menuju jalan akhirat yang benar. Geupeugah lah catatan nyoe. Ha, jadi meunyoe lé geutanyoe tatulok ataupun tatawajoh, lagée meunyoe taikot-ikot tawajoh lagée tawajoh inoe dayah, ha, nyang geupimpin lé gurée-gurée, ha, tieb-tieb buleuen, tieb buleuen tiga, nyoe keu nyoe geupeugah. Ha, geubaca inoe, geupeugah, geupeugah. Ha, nyan seolah-olah, walaupun tanyoe tabaca tanyoe uroe nyoe, tetapi nyang tabaca nyoe kon ata geutanyoe. Ata droe geuh nyang jameun. Ha, watée geuduek ngon ureuëng ibadat, ha, teungoh geupeurunoe ureuëng ibadat geupeugah, na ureuëng nyang geutuléh. Ha, hai lagée geutanyoe teungoh taék beuet, na tamé buku catatan teuh. Nyang peunteng-peunteng tatuléh sikrek-krek. Nyoe ata nyang geutuléh-tuléh lé ureuëng nyang deungoe-deungoe naseuhat gobnyan awai. Akhirnya terkumpullah nyoe lagée nyoe. Jadi tetap jih permulaan phon kon inoe. Nyang geupeugah phon idéh likot nyoe masalah ileumé tauhid. Pentingnya mencari ilmu, óh lheueh nyan tentang tauhid, óh lheueh nyan tentang nilai-nilai ibadah. Watée geutanyoe ka tateu'oh tentang nilai ibadah, bagaimana cara beribadah, uroe nyoe ka taibadat. Watée ka lheueh tabeuet tatupat, na kekurangan-kekurangan. Maka selanjutnya baru geuarahkan geutanyoe untuk membenarkan perilaku yang pernah geutanyoe lakukan salah. Ya. Semoga geutanyoe nyang mantong udeb di dalam donya nyoe siat sapo, neubri keuseumpatan di Allah. Neubri keuseumpatan di Allah Taala untuk mengetahui, memaklumi tentang inti perjalanan tanyoe tinggai dalam donya nyoe, sambil menunggu kapan waktu yang telah ditentukan untuk kembali kepada hadarat Allah. Ya,